abale ndi alongo, timazimvatu. Bwerani kutchalichi kwathu kuli chipulumutso, ukoko mukupembeza mafano, opitani kutchalichi icho kuli mafellowship kumene kumukalandira Yesu ngati mpulumutsi wanu. Kodi ndiye kuti iniyo achikatolika mukulandira Satana? Bwerani kuno ufumu wa Mulungu lero. Funso limene lolo ndi chimodzimodzi limene Afarisi anamfunsa Yesu. Kodi ufumu wa Mulungu uli kuti, udzakhala kuti? Yesu anawayankha yankho limene ndikufuna litiphunzitsani kuti tisiye kunamizidwa mu uzimu ndife kapenanso mwina nsembe amene, chifukwa Satana athaso kulowa ufadza chisomo ndi kusocheretsa anthu ake. Mu dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen. Mulungu wamphamvu zonse, tsiku ndi tsiku anthu anu akusakasaka chipulumutso, koma nthawi zina chipulumutsochi timachisaka malo amene mwina malo modziwa za inu timayamba kudziwa za olalikayo, malo modziwa za ufumu wanu. Tsiku la lero Ambuye tikufuna mutiunikire ndi kutipatsa nzeru zosankha komanso kulimbika pa chikatolika chathu komanso makamaka pa chikhristu chathu, kutumikira inu nokha. Tikupempha zonsezi m'dzina la Yesu Khristu Ambuye athu, amen. Lero ndi lachinayi pa 13th November mu wiki imeneyi ya 32 pa chaka. Takulandirani. Mawu oyamba akuchokera m'buku la Luntha mutu 7 ndi 22b mpaka mutu 8 ndi 1. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Philip Baird kuchokera ku Queen of Peace Parish mu Diocese ya Cape Town mdziko la South Africa. Lero tikuwerenga mawu amene akuchokera mthenga woyera wa Luka chapter 17 verse 20 mpaka na verse 25. Amene akutiwerengera mawu a mthenga woyera komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Chisomo Kingsley, a Salesian of Don Bosco kuchokera ku Don Bosco Parish, Western Equatoria State, Diocese ya Tombora Yambio mdziko la South Sudan. Mawu oyamba. Mawu ambuku la Luntha. Pajatu mluntha muli mzimu wa nzeru ndi oyera, mzinda umodzi okha ndi ogwira ntchito zambiri, wosagwirika, woyenda mwaufulu ndi olowerera mzonse, wosayipa, wapaokha, osasinthika, wokonda zabwino, watcheru, wosatheka kulimbana nawo. Mzimu umenewu ndi wamphamvu zonse, ndoyang'anira zonse, olowa m'mitima yonse ya nzeru, yoyera ndi yomvetsa zapatali. Pajatu lunthali ndi loyenda kwambiri koposa liwiro lina lililonse, chifukwa chakuti ndi langwiro ndithu, limalowa mkatikati mwa zinthu zonse. Luntha ndi mpweya wa mphamvu za Mulungu, luntha nkunyezimira kwa ulemerero wa mphamvu zonse. N'chifukwa chake koyipa kalikonse sikangalowe kopanda manga kuonesa ntchito za Mulungu, ndi chitsanzo cha ubwino wake. Luntha limakhonza zonse ngakhale lili lokha, limakomesanso zonse ngakhale ndi losasinthika, limalowa m'mitima yoyera ya anthu a m'bado uliwonse, limasandutsa abwenzi a Mulungu ndi aneneri. Pajatu amene Mulungu amawakonda kwambiri ndi anthu okhala pamodzi ndi luntha. Pajatu luntha ndi lokongola kupambana dzuwa, limapambananso magulu a nyenyezi, limapotsa kuwala kwa usana. Poti usiku umasatana ndi usana, koma zoyipa sizingapambane luntha. Luntha limafika ndi mphamvu mpaka kumalire a dziko, limalongosola zonse mwachifundo ndithu. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a mumthenga wabwino monga adalembera Luka oyera.
Luka chapter 17 verse 20 mpaka na verse 25. Afarisi ena adafunsa Yesu kuti, kodi Mulungu adzakhazikitsa liti ufumu wake? Yesu adawayankha kuti, Mulungu sakhazikitsa ufumu wake mooneka ndi maso ayi. Anthu sadzati suuli pano kapena suwo, pakuti ngakhalenso tsopano Mulungu akukhazikitsa ufumu wake pakati pano. Yesu adawuza ophunzira ake kuti, akudza masiku pamene mudzalakalaka kuona nthawi ya kudza kwa Mwana wa Munthu, ngakhale tsiku limodzi lokha, koma simudzaloledwa ayi. Anthu azidzakuwuzani kuti suwo uli uko kapena suwo uli pano, musadzapiteko kapena kuwatsatira ayi. Pajatu monga mphenzi imang'anipa mkuwala kuchokera mbali ina ya kuthambo kufikira mbali yake ina, Mwana wa Munthu adzateronso pa tsiku la kubwera kwake. Koma iye ayenera kuti ayambe wamva zowawa zambiri, ndipo kuti anthu amakono amukane. Mthenga wa Ambuye. Anthu azidzakuwuzani kuti suwo uli uko kapena kuti suwo uli apa. Akatolika ndipo nanga pa dziko lapansi pa Khristu onse ngati pali pa Katolika, Khristu amene amanamizidwa kwambiri ndi ambiri ndi Khristu achikatolika chifukwa chakusadzama mu Chikhristu chawo. Munthu angotenga vesi basi kuwuzani siyani izozo mukuphunzira zonse zakuza kuti chifukwa chake tiziphunzitsana, ndipo si ntchito yanu yokhayi, ni ntchito ya ine ngati wansembe ndife mpingo kuphunzitsani Chikhristu chathu, zipembedzo zathu. Ndi chani chimene timakhulupirira? Anthu ambiri ngati Afarisi akunamiza anthu kuti ufumu wa Mulungu uli pano, musapite uko, ndipo ambiri mwa ife tagwa choncho. Pamveto pake palibe chimene chikuchitika. Panali mzimayi wina wa ku Kenya anabwera akuti, Father, ndikusiya mpingo wa Chikatolika. Ndikuti chabwino, yendani bwino. Ati ndesimu ndikakamiza ndikhale mu mpingo ndili, ino azaka 40 ndizikakusankhirani zochita. Ngati mukupita, pitani, pano patunena pano ana ena akubadwa achikatolika akupangani replace. Ndikuti bwanji mukupita? Akuti, Father, abusa atilonjeza kuti chaka chinocho cha 2022 chikhala the year of favor, chaka cha mphatso. Ine ndakhalisa opanda mamuna ndipeza mamuna, akuti pomatha chaka chino aprofeti andiuza. Naombera m'manja kuti zabwino zonse mawu achitike monga aneneramo. Pano ndikuyankhulani pano, amayiwo anabwera ku Chikatolika akuti, Father, zaka zinazo ndisanawuzidwe mawu amenewa anthu amandifunsira, koma chaka chimenechi olo ndikundiyang'ana komwe azibambusana ndifunsire, ndabwerera ku mpingo wanga, at least ndizifunsiridwa. Nauza amayi, chikhulupiriro sichili uko ayi, sichili chali chicho ayi, sichili kupalishiyo ayi. Chikhulupiriro Yesu Khristu akuti ufumu wakumwamba uli mwa inu, uli pompano. Tiphunzireko zingapo. Tingadziwe bwanji kuti aneneri amene akuti ufumu uli apa, ufumu uli uko, akutinamiza ngati feyo anthu a Chikhristu? Tingadziwe bwanji aneneri abodza? Sindikamba za mpingo wina, ningokamba ifenso tokhala abodza ngati ansembe, koma masukulu amene timapita ife taphunzitsidwa kuyankhula zoona. Mukawerenga kalata ya Paulo yachiwiri kwa Timothy chapter 4 verse 3, muzapezapo phunziro ili kuti aneneri abodza, aphunzitsi abodza amakuwuzani kukuphunzitsani zimene mukufuna muzimve, kapena kuti sakudzudzulani. Bola apezepo zimene wakufuna. Tikudziwa kuti wamkulu wa papalishi ndithu akupanga zosakhala bwino, akupanga zina ndi zina. Inetu ndi chifukwa chake ndikapita m'mapalishi ndikangopanga misa kawiri katatu samandiyitananso. Sindikuti ndinoyera ayi, koma kamwalangali ndikaona cholakwika sindilitseka. Nchifukwa chake ndimauza zinzanga usindikuzanisweni kuti mukaona bambo chisomo akupanga zosalongosoka, alembireni message, Father, inunso musinde. Aliyense ndi wochimwa, tizidzudzulana. Ndi ngati mukupita pamalo pamene
mukusiya mpingo wa chikatolika chifukwa chakuti chikatolika chikuphunzitsani kuti musasiyane ndi amuna anu, limbikirani mbanja, mukupita malo achipembedzo amene akulola kuti muzikwatira ndi kuthetsa banja mmene mukufunira, ndi kuti mukusakasaka kuphunzitsidwa zimene mukufuna osati zimene Yesu Khristu akufuna. Ndezifunseni, ndi chifukwa chani mumadana ndi mpingo wa chikatolika? Chifukwa chokuti ukuwuzani kuti mkazi ndi mmodzi, mamuna ndi mmodzi, simulandira ukaristiya mpaka namutakonza banja lanu. Tikufuna zofewa. Fundo yachiwiri mukawerenga Mateyo chapter 24 verse 23 mpaka na 25, Yesu akuti nthawi ikubwera imene aliyense amene angakuwuzeni kuti bwerani apa pali Mesiya alipo, kapena apo pali Mesiya, Yesu akuti musawakhulupirire. Chifukwa chani? Akugwiritsa ntchito matriki kapena kuti chokukodwani cholinga chokuti mwakhulupirire osati kukhulupirira Yesu Khristu. Ndinaonako ine kuno ku Sudani, ukaenda mu Juba umu kuli mipingo yokuti speaker yokha kunja ikukula kumaposanso chali chicho. Ukatsegula kulowa mkati upeza muli anthu awiri, koma phokoso likutuluka mmene momo ndilofuna mukodweke. Ndipo kumakhala nyimbo zogwira mtima. Madziwa kuti nyimbo za chikatolika nthawi zambiri mwina kapena sizimatigwira mtima mmene tikufunira, koma uthenga wake mukaumvetsera ndi uthenga umene mukufuna. Ndena mambiri mwa ife tagwidwako ndi anthu ngati amenewa, kapena ngatinso ansembe ife au moyo otero ogwiritsa ntchito tizi. Mukabwera kuchalichi kwathu Mulungu azakudalitsani, mukabwera kuchalichi kwathu muzapeza ntchito, mukabwera kuchalichi kwathu. Kodi chikhulupiriro ndi mphatso? Chikhulupiriro nchokuti ndikapanga chawo ndoti basi ndipasidwa mphatso? Ndi chifukwa chake mayi uja anati ndayenda tu Father, ndayenda Father, ndabwerera, thumba langa limangopita koma ine osapezapo chipulumutso chilichonse ayi. Fundo yachitatu yowadziwa aneneri abodza kapena abambo chisomo abodza ndi izi: phindu, ulaliki wa phindu. Mukawerenga Baibulo muzapeza kuti Yesu komanso apostoli makamaka m'buku la ntchito za atumwi, uthenga wa Mulungu sungagulitsidwe ayi. Chifukwa chake muzindipempherere na wansembe komanso ansembe ena aliwonse amene akufuna chichaulere choterocho kuti tizisogoza anthu osati mphatso. Nditalowa unsembe ndinawuzidwa ndi mayi wina, itangothamisa mayi anandiwuza kuti Father, mwayamba unsembe, ikani unsembe wanu patsogolo osati mphatso ayi. Mawu amenewo sindimayiwala mpaka na tsiku la lero. Amandisisimutsa, amandikumbutsa sizokuti akuti ndibwere kwanuko munditumizire mwakuti ayi. Ziperekeni Yesu Khristu chimodzimodzinso ifeyo akhristu eni yake tisatumikire mpingo ndi cholinga chokuti tikhale basi otchuka papalishipo, kapena kuti ansembe azibwera kwathu, kapena kuti tikupanga zinthu chifukwa chokuti Yesu Khristu akufuna kuti tikhalenso ngati maprofeti ofalitsa uthenga wake. Mfundo zondendi zambiri mwefa cha nthawi ndinene iyo malizira. Sakuonetsani mtanda ayi wa Yesu, amangokuonetsani zipatso za mtandawo. Sakuonetsani mtanda wa Yesu. Ndi Chikhristu chopanda mavuto, koma ndi Chikhristu cha zimphatso zokha. Mukaenda ndi Yesu mupeza ichi, mukaenda ndi Yesu mudalitsidwa, mukaenda ndi Yesu mupanga zakuti. Koma sakuwuzani kuti kuyenda ndi Yesu muli kuwawa. Mwafusa Khristu onse amene ali olimbika, mukuyenda ndi Yesu muli maburdens. Ifake Yesu Khristu akuti pamene mukudza kwa ine nyamulani mtanda wanu. Sanene kuti nyamulani mphaso zanu ayi, nyamulani mtanda wanu. Ndiye kuti pakuti mukutumikira Yesu mulinso kuwawa. Pamene Yesu ndi ophunzira ake anali pa nyanja, analitu ndi Yesu, anali ndi Mulungu, koma mafunde anabwera kuwasokoneza mpaka na Yesu atatsitsa pansi atapemphera kugonjetsa mafunde aja. Tikuphunzirapo chani? Kuyenda ndi Yesu mulinso minga.
ndi mingazo ndi zimene zimatiphunzitsa ife. Ndi ngati pali malo amene munthu akutiphunzitsa zokoma zokhazokha, inu kwanu ndi kumwamba, inu ndi ma citizens akumwamba, inu Mulungu akudalitsani, ndinu muzangoziwa kuti apa pali zambale osati za chisomo cha Mulungu ayi. Akudalitseni Mulungu wamphamvu zonse. Ufumu wa Mulungu umene mukufuna suli kupalishija ayi, uli mpalishi mwanomo, uli momwemu. Pempherani ndithu Mulungu mwachikhulupiriro, mudzapeza chilichonse chimene muchitsaka. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.